Hoy en Top Life, los profesionales de Mass Aesthetic nos hablarán del estrés. Hoy mi trabajo propio con vos ofrece de estrés. Estrés es un estado de cansancio mental que te exige un rendimiento superior que normal. Una manera para regular el estrés de nuestro cuerpo es dar de quiromasaje. El masaje aquí consiste en maniobra y estiramiento, cual te ayuda el músculo de nuestro cuerpo a relajar. También es aquí te ayuda con la velocidad y circulación de sangre y la circulación linfática. Nosotros ahora aquí en el campo de masaje de Meso Aesthetic. Me te voy a dar una demostración de lo que es el quiromasaje. Ahora aquí lo que pasa es la parte lumbar de la lomba, la parte abajo de la gente que tiene las 10 aquí, por la gente que está largo sentada en la oficina, que está constante, pesa de esa cosa, pisaba a misa. Nós vamos pôr um tique de pressão na área de overflow colon. Primeiro, eu estou para a senhora Hala Roseia junto com ele. Agora, como está pôr a pressão, nós está saca. Nós vamos pôr agora aqui a pedra caliente. Isso aqui também ajuda para o músculo de corpo relaxar e a pessoa também tenha uma sensação mais relaxante. O massage aqui é personal por sentir seu mês roupa, mais luxo com seu mês e cultura outro render on do DJ. E também ajuda a pessoa a sentir mais relaxada e com menos stress. Acorda sempre que o tipo de tratamento não aqui, Mr. Ward, assistor de especialista não que conhece a anatomia de corpo. Aqui na Meso Aesthetic, nós temos especialista não terapêutico capacitado que pode ajudar você.